Komisi 8 DPR Republik Indonesia wan Badan Nasional Penanggulangan Bencana memberikan bantuan pada Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin. Bantuan logistik wan peralatan ini untuk mendukung kesiapsiagaan menghadapi bencana banjir wan cuaca ekstrim. Bantuan ini jua akan sangat berguna untuk membantu warga terdampak bencana, terutama bencana banjir nang warganya terpaksa dievakuasi. Komisi 8 DPR RI wan Badan Nasional Penanggulangan Bencana memberikan bantuan pada Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin. Bantuan logistik wan peralatan ini untuk mendukung kesiapsiagaan menghadapi bencana banjir wan cuaca ekstrim. Kepala Pelaksana BPBD Banjarmasin Husni Tamrin wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu 28 Desember 2024 memadahkan, bantuan ini akan sangat berguna untuk membantu warga terdampak bencana, terutama bencana banjir nang warganya terpaksa dievakuasi. Bantuan nang disiapakan mulai dari pengadaan tenda pengungsian, perahu karet, hingga kebutuhan logistik. Husni Tamrin menyatakan, bantuan yang diterima di antaranya 200 paket sembako, makanan siap saji, wan hygiene kit atau peralatan mandi, 200 selimut wan matras, 100 kasur lipat wan 50 unit velbed, lima chainsaw atau gergaji mesin, dua tenda pengungsian, wan saunit perahu karet beserta mesinnya. Ya, kita dirikan tenda, ya kelengkapannya kan ada tenda pengungsi, perahu karet juga ada, misalnya ada yang perlu dievaluasi, kita kan ada beberapa perahu karet, ada lagi bantuan ini satu kan. Jadi kalau misalnya ada yang perlu dievakuasi, kemungkinan ada bencana banjir, ya kita evakuasi menggunakan perahu karet bantuan ini. Kemudian kalau misalnya ada yang harus kita evakuasi, kita ada pengungsian, ya kita dirikan tenda. Ini ada bantuan tenda kan, dengan kelengkapan tendanya, ada matras, itu untuk kelengkapan di tenda, ada velbednya, ada selimut, gitu. Dan yang kalau ada tuh ada pengungsian, ya ada makanan siap sajinya kan, ya lengkap lah, anu sebagai persiapan. Tapi bagaimanapun juga tentu kita kada menginginkan adanya bencana ini. Tapi seandainya kan berarti inilah anunya, salah satu sumbangsih dari BNPB. Ini sebenarnya bantuan dari anggota DPR RI kita, dari Komisi Kebencanaan, Pak Sudian. Pak Sudiono ini kan Komisi Kebencanaan, Komisi 8. Kebetulan beliau wilayahnya termasuk kita. Jadi yang dapat bantuannya ada lima kabupaten kota. Kotabaru, Tanah Bumbu, Kabupaten Tanah Laut Pelaihari, Banjarmasin, dan Banjarbaru. Kebetulan kita sama statusnya, siaga darurat bencana. Bantuan serupa jua disalurkan Komisi 8 DPR RI wan Badan Nasional Penanggulangan Bencana ke Kota Banjarbaru, Kabupaten Tanah Laut, Kotabaru, wan Tanah Bumbu. Sesuai dengan surat edaran Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, status siaga bencana di Banjarmasin ditetapkan sejak 1 Desember 2024 hingga 31 Maret 2025.